¿Te molestan los sonidos que trae tu celular? Por ejemplo, cuando tocas pantalla así. Reproduce un sonido, o cuando vas a hacer una captura de pantalla. Te vamos a enseñar cómo quitar esos sonidos. Nos vamos a entrar al ajuste del celular. Buscamos donde dice sonido y vibración. Bajamos hasta donde dice ajustes adicionales. Y aquí podemos seleccionar lo que queremos que suene. O que no. Yo voy a quitar este y este. Voy a dejar que reproduzca el sonido, cuando el cargador esté conectado. Si te gustó no olvides darle like y suscribirte.